Salü, willkomme in Triesta. When I was a little boy, I liked to catch the rain, while people all around my town watched it flow right down the drain. But 'cause our little shed in the bush wasn't on the main. Jetzt gerade ist es ein bisschen am Regnen. Es ist ein bisschen trist, ein bisschen bewölkt. Aber sonst ist es meistens ein bisschen schön und heiß und warm. Wir sind hier im Wallis, im Oberwallis, auf der Südrampe. Das uraltes Land ohne Zufahrt. Dafür aber ein Wanderweg, der durchläuft. Wir nennen es Paradieschi Triesta und das ist unser Zuhause seit 2 Jahren. Es ist ein Land, wo 50 Jahre mindestens brach gelegen ist, aber davor mindestens 500 Jahre bewirtschaftet worden ist. Von einer Familie. Und das Land braucht wieder Leute, die mit Liebe und mit Verantwortung das Land wieder aufwertet, regeneriert. Und wir machen es mit den Prinzipien von Permakultur. Und es ist ja so, wir haben ganz viel Platz, im Gesamt sind es 7 Hektare. The only water we had to use was in a tank or from the rain. 'Cause there's no such thing as waste. Only stuff in the wrong place. No, there's no such thing as waste. Misusing water's a disgrace. Und einige Gebäude und einige Möglichkeiten. Und wir suchen jemanden, der mit da oben weg wohnen. Mit uns. Also hauptsächlich mit mir. Ich bin der Colin übrigens. Salut zusammen, ich bin Claudia. Und zusammen will etwas aufbauen. Also wenn du schon lange sagst, hey, mal eigentlich, ich brauche einen Ort zum Wohnen, ein Projekt, ich will ein Teil von etwas sein, dann ist da oben vielleicht genau das Richtige für dich. Kostet keine Miete und du kannst da schlafen und essen. Claudia geht auswärts arbeiten und ja, das gibt sicher zumindest Essen. Aber das Ziel ist, dass wir es selber generieren. Wenn du nichts kannst investieren außer die Energie, ist das schon mal schon sehr viel. Aber wenn du auch noch kannst Geld investieren, dann geht es auch schneller vorwärts. Wir sind aber natürlich auch am Teilen. Also es ist da oben, wir geben alles, wir sind immer dran. Auch wenn es am Tröpfeln ist, ist klar, man muss auch raus. Wir haben ganz viele Tiere. Schau, ich zeige euch mal unseren Esel. Moved to the city, rented a house on my way to buy a bed. Saw one lying on the side of the road, so I took that one instead. And also found a fridge, a couch, and a big old plasma screen. Sorry, sind so herzig. Sorry. Das sind die herzigsten Hunde in Triest da oben. Hey. Pile of thrown out Bunny, stuff that I had Jake, ever hör seen. zusammen. But there's Es no ist such so thing as herzig. Waste. Oh no. Only stuff Katze. In the wrong place. Yeah. That's right, there's no such thing as waste. That old landfill Schaf. Is a disgrace. Und Geissen. Jetzt bin ich hier den Schaf am Rufen und schaue, wer neugierig kommt. Hi Ladies! Gell, Buben? Ja, ihr seid die Verfressensten. Hoppala. Stille, Madeleine. Ha? Down the track, I found out that diesel cars can run on veggie fat. Bought a truck and hit the road, smelling like fish and chips. I rescued piles of wasted oil from the back of restaurants. Yeah, I'd be a fool if I bought my fuel when there's oil nobody wants. Hasen und es kommen fortlaufend neue dazu. Ja, und weil wir YouTube haben, kannst du die ganze Zeit kannst du anschauen. Kannst du unsere Abenteuer bis jetzt, es ist alles dokumentiert. Vom Anfang an bis jetzt. Und es wird auch weiterhin so gehen. Also musst du dich natürlich auch wohlfühlen mit dem. Aber es heisst nicht, dass du vor der Kamera musst sein. Es kann auch sein, dass du hinter der Kamera mehr bist. Aber das ist natürlich ein Teil von Triesta, ein wichtiger Teil. 'Cause there's no such thing as waste. Oh no. Only stuff in the wrong place. Yeah. I said there's no such thing as waste. That old idea's gotta be replaced. Es gibt einen Haufen zu tun, aber das Gute ist, wir werden nie fertig. We gotta refuse, reduce, reuse, repair, recycle. Refuse, reduce, reuse, repair, recycle. Now I get my things out of garbage bins and I compost every crumb. I save my seeds and eat my weeds and feed the leftovers to your mum. Gonna build a house from the rubbish tip, gonna keep this planet clean. Und Tag, wenn es ganz schön ist, für da haben wir eine Bar für die Wanderer, die sich entweder können selber bedienen oder von uns bedient werden. An ganz schönen Tagen oder Wochenende bieten wir auch etwas zu essen an. Das sind alles so Sachen, die wir wirklich zu tun haben. Reuse ideas that have been round for years to live within its means. 'Cause there's no such thing as waste. Oh no. Ja, wenn du einfach mal willst, draussen sein in der Natur, etwas völlig anderes erleben und etwas anderes ausprobieren, dann bist du da oben richtig. Es gibt immer wieder Herausforderungen, aber wie der Colin schon gesagt hat, wir sehen nicht Probleme, sondern suchen immer die Lösungen. Und wenn auch du so eingestellt bist, dann bist du da oben richtig. Ja, eben, es gibt gewisse Sachen, die muss man sich bewusst sein. Zum Beispiel alles, was man braucht, muss halt auch aufgetragen werden. Für Möbel und grössere Sachen haben wir unsere Helibox da im Hintergrund. Eben, man ist ein bisschen wetterabhängig. Es kann auch sehr warm werden da oben. Ja, es ist halt einfach ein anderes Leben. So fernab sozusagen von der Zivilisation, obwohl sie ja nach ist in dem Sinn. Und das ist ja eigentlich auch ein Vorteil. Also wenn einkaufen musst oder sonst irgendetwas, dann musst du nicht stundenlange Abstieg und Aufstieg in den Weg in Kauf nehmen, sondern der Weg ist eigentlich, ja, in einer halben Stunde hast du es gut gemacht. Aber das kommt gerade der nächste Punkt. Es ist natürlich von Vorteil, wenn du eine gewisse Kondition schon mitbringst oder bereit bist, so eine aufzubauen, weil das wirst du definitiv da oben. Wir sind in der Bergzone 3 und ja, also das Einzige, was ab und zu ein bisschen geradeaus geht, ist der Wanderweg. Aber sonst bist du da halt immer unterwegs im Gebirge und ja, da kann ich dir garantieren, da baust du ziemlich schnell eine gute Kondition auf. Only stuff in the wrong place. We did it, did it, we did. I said there's no such thing as waste. Yeah, only opportunity to be embraced. Ja, wenn auch du willst, so hautnah mit dir wohnen und leben, dann ja, bist du da oben genau richtig, gell? Ihr frechen Eselis. Ja, da oben musst du auf einiges verzichten, auf Luxus. Also wir leben da völlig autark in dem Sinn. Das heisst, du bist auch ein bisschen abhängig vom Wetter und von den Umständen. Und das beeinflusst natürlich schon auch ein bisschen den Alltag. Und da musst du auch können auf gewisse Sachen verzichten zwischendrin. Und ja, wenn du bereit bist, auch so etwas in Kauf zu nehmen, dann bist du oben richtig. Also das heisst auch Strom, auf Strom muss man verzichten? Genau, zum Beispiel. Also immer nur mit dem Handy online sein und so weiter. Es geht halt nicht, wenn es ein paar Tage hintereinander regnet. Dafür kannst du dann deine Zeit mit den Esel verbringen. Wer braucht denn schon ein Handy? Und darum braucht es auch viele Skillsets. Das heisst aber nicht, du musst in allem ein Profi sein, weil man kann ja lernen, was man noch nicht weiss, und probieren geht über Studieren. So persönlich gehe ich so vor, ergänzen und einander unterstützen ist definitiv der Weg, wie es weitergeht. You can do anything you want. Wenn du also Lust auf so ein Abenteuer hast und richtig ins Leben willst einsteigen, ja, dann mach ein Video im Querformat für uns, wo dich bewirbst. Und sollst auch offen dafür sein, dass wir es auch in unseren Videos zeigen, weil ja, so ist es halt. Genau. Und egal, ob du sagst, ich komme für 2 Monate, für 3 Monate, 4 Monate oder für was auch immer, Optionen sind offen. Ja, melde dich einfach, weil wir brauchen dringend Unterstützung. Und jemanden an unserer Seite. Oh, noch ganz wichtig zu erwähnen, wir glauben an die Magie, wir glauben an das Universum und die Waldgeister da oben müssen auch Freude haben an dich. He? Einfach, sorry, die sind vor uns da gewesen. Hey, danke fürs Schauen, wir freuen uns auf dich. Ja, wir freuen uns auf dich. Tschüss. Ciao. You can be anything you want. When you is who you is, playing your own part. Well, it's alright to listen to suggestions, but just be who you are. 'Cause it's gonna be right. It's gonna be right. Put your mind to what you want. Write it down every night. 'Cause it's gonna be right. When the time is right. Well, you can't go wrong when it's right. You can grow anything you want. If it feeds your soul and anything beyond, well, you'll have way more if you share it round. So give it everything you've got. And it's gonna be right. It's gonna be right. Put your mind to what you want. Write it down every night. 'Cause it's gonna be right. When the time is right. Well, you can't go wrong when it's right. Ein Schlafplatz am Wohnort ist sicher schon gegeben, aber es ist viel mehr möglich und gemeinsam werden wir dir ein neues Zuhause gestalten. Aber eben, da muss noch zuerst kreiert werden. Egal ob Jurte, Wohnwagen oder eigenes Wohnhaus. Das ist alles möglich und offen.